家から電源引いてトレーラーでおこもりします。実家の方も屋根雪トレーラーの屋根雪を下ろしました。こんな積もってます。屋根の高さまで。よし。よし。うわ、熱い。FF つけてる。すごい熱い。よし。ただいまの気温 22.3 度。ちょっと散らかってますけど。I don't blink when freedom calls. United always stand tall. Keep the fire burning and the flag above our heads. いや、一段落。雪かき一段落しました。カップラーメンだけどね、キャンプやってるみたいでうまいんすよ。トレーラーで食べると。お湯沸かして食べますか。Torch keeps burning strong. Like towers reaching for the sky, symbols of a better life. With open hearts, extend our hand to those who believe. Justice for all, no matter where you came from. おこもり。トレーラーにおこもりで。トレーラーの中で食べるとうまいからね。キャンプ行ってるみたい。いやー、FF 熱い。寝ました。床につけるか。床の足用のつけ方。
れ YouTube でも見ますか後で。23度。今日は天気昨日まで大雪。もう最悪。ゆっくり休養しますか。YouTube でも見よう。よし。食べるとうまいっす。家で食べるのと違うね。